Mauriciennes, Mauriciens, chers amis de la presse, bon après-midi. Bienvenue à la conférence de presse hebdomadaire de l'Union Pep Morisien, ki pou konsakre zordi inikman lor lafer Kistnen. Parski se enn zafer ki pe ebranl le gouvernman e li tro grav pou ki nou pas sa kom enn fe diver. Pou koumanse, mo pou pas laparol a mo kamarad Alan Makoun, pou adres zot laparol. Ok, ok. Mersi, kamarad Joseph. Mersi, lezami de lapres, pou zot prezans. Nou realize dan Moris avek zafer Kistnen, avek rapor de mazistra, to pe vir tou anba lao. Gouvernman pe vir tou anba lao, gouvernman pe amenn tou, kouma dir, lapres pe deform bann linformasion ki lapres pe done, tou bann lapres ekrit e parle, e osi bann kamarad dan lopozision, e tou dimoun, le sitwayin de Moris, kan zot pe fer ekout zot lavwa, pe deform bann propo. Mo pou lor trwa zafer zordi vit vit, bann kamarad, parski nou bizin res zis lor Kistnen, lor Representation of Public Act. Tre inportan kone, lor Kistnen Papers, finn ena zafer bribery, nou pa pou rant dan detay. Tou dimoun kone sa, finn ena bribery, finn ena bann resi ki'nn prodwir par sertin dimoun ki finn gagn larzan, finn ena lafidavit ki'nn fer fos. Lafidavit, le trwa, le de minis ek aktielman depite, ex-minis Sawmynaden, Pravind Jugnauth, Madam Leela Devi Dookhan, se trwa dimoun ki'nn fer bann fos lafidavit an se ki konsern deklarasion zot kont, deklarasion pou depans elektoral, kan nou pran an konsiderasion tou bann resi ki'nn prodwir, tou bann, li telman fasil sa lanket la, donn la LPM, Linion Pep Morisien, dir nou de trwa dimoun kot nou, nou al laba, e ansam ek MCIT, ek nouvo MCIT ki fer lanket. Nepli MCIT ansien la, ena enn nouvo la. Ena sanze la, hein. Zot pe trouve kouma bann zafer pe sanze. Pou dir zot koumsa, nou donn zot enn koudme, nou montre zot kouma bizin fer lanket. Vit, vit, mo dir zot lor resi. Tou dimoun ki'nn fer resi. Tou dimoun ki'nn aste fer Oriflamme. Tou dimoun ki'nn pey bis. Tou dimoun ki'nn pey pou lestrad pou miting. Pou dimoun ki'nn donn manze. Tou sa bann dimoun la pa'nn apele dan okenn ka, ni lapolis pa'nn apel zot, pankor fer lanket, e li kler e net, kan la mo'nn dir zot ki ena bann kes bribery, ena kes resi, pena, lanket inn fini termine sa bann zafer la, nek bizin apel sa bann dimoun la kom temwin, pran lanket ek tou sa bann dimoun ki konserne, kot zot finn gagn larzan avek Misie Pravind Jugnauth, avek Madam Leela Devi Dookhan, avek Misie Yogita Sawmynaden, zot fer sa bann dimoun la depoze lakour, ou pou fini trouve kot ena bribery, koumsa ki mwa mo dir li inportan, ki bizin ena trwa kes. Lor kes bribery kriminel kont sa trwa la. Deziem vole lakonferans de pres, lor constituency clerk. La pou refer lanket, enn nouvo MCIT, lor constituency clerk, kan lanket inn fini fer. Pe persiste. MCIT pe persiste, li pe dir okenn prev pou inkrimine Yogita Sawmynaden. Li vinn dir ou sa, MCIT, lapolis vinn dir ou sa, e samem lapolis azordi li met enn nouvo lekip pou refer lanket, kan enn la dir kot which is which. Kot vre, kot manti, ou trouve toulezour pe sanze, toulezour bann parol pe sanze. Azordi, nouvo lekip. Premie Minis, li'nn dir, li'nn fini fer lanket. Premie Minis fer lanket, inn fini fer lanket, inn fini trouv dimoun inosan. MCIT inn fini fer lanket, inn fini trouv pena nanye. La, trwaziem vole, ki bann la pou amenn enn nouvo lekip de MCIT pou fer lanket, zot mem finn anonse. Le plan, ou kone, dan enn ka kot enn dimoun, lalwa kriminel, kan ou anvi, ena lintansion, the intention to commit a crime. Li tre inportan sa, bann kamarad. Ou fer enn plan, ou reflesi, kouma pou kokin sa dimoun la. Dan ka Madam Kistnen, Misie Yogita Sawmynaden finn fer enn plan, e li finn ena enn intention to commit a crime, parski li pran so kart idantite, li dir li, donn ou kart idantite, mo fer enn travay dan MBC, me apre, ki li fer? Nanye pa'nn fer, li met so nom dan enn lalis kom constituency clerk, ki swadizan li donn li enn travay, ki zame li pey sa osi gete. Nou bizin dir zot bann constituency clerk, nou kone kouma sa fonksione. Mwa, mo konn tre, tre bien kouma sa, LPM kone tre, tre bien kouma sa fonksione. Enn constituency clerk, li asiz dan enn biro. Tou dimoun ale vini. Li pran non, li pran nimero telefonn, li fixe reynion, li met randevou ek minis, li zwenn bann dimoun. Lapolis depi zordi pankor al zwenn sa bann dimoun ki ena enn lalis, ena enn liv sa, mo frer, bann kamarad zournalis. Ena enn liv kot met non tou sa bann dimoun, ena enn karne, ena enn nimero telefonn, ena prezans bann mandan, ki enn constituency clerk fer, kot sa liv la ete? Ki ti dan biro misie Yogita Swaminathan, dan biro kab laba, dan Moka. Pa ti ena. Ankor enn fwa, li kler e net ki li finn swindle. Konpran bien. Finn enn case swindling kont misie Yogita Swaminathan. Sa enn parmi plizier case, si ou get rapor, ena 24 case kont li. Mo pe pran enn case zis pou misie Yogita Swaminathan, ki li finn swindle sa madam la, li finn pran larzan, li met dan so pos 15 000 roupi toulemwa, e li pa finn pey li, li finn swindle sa larzan la. Ki vedir lapolis bizin arete toutswit, met li andan, met case provisional charge, met enn case swindling, li kler e net. Nou tou nou konn sa la. Tou dimoun konn sa, zis zot tousel napa konn sa. Dernie lie, mo ti pou dir lor Attorney General, misie Maneesh Gobin. Li tris, lor seksion 111, seksion 112 de District and Intermediate Court Criminal Jurisdiction Act. Pena nanye, pena nanye dan sa lalwa la ki dir ou ki enn rapor zidisier, li pou bizin absoliman, kouma dir koze, pas par intel, pas par intel, ena tel lalwa ki pena drwa met li piblik. Pena nanye. La, zot pe transverse la. Enn pe dir ann, lot pe dir kann. Sakenn pe kontradir so kamarad, e natirelman. Nou ena osi, dan bann zafer koumsa, lanket finn deroule an piblik. Lanket finn apel temwin. Lanket finn apel reprezantan District Council pou depoze. Lanket finn apel, finn prodwir bann dokiman. Mwa mem, mwa, mo ti prezan laba. Mwa mem, mwa, nou mem, nou ti kapav temwin ladan. Me ki ena ki prive ladan? Ki vedir, misie Maneesh Gobin, mwa, mo panse, antan ki Attorney General, minis de lazistis, minis agro, li bizin reviz so not dan lalwa. Pou enn avoka fer bann erer koumsa, san ki li get so lalwa, li vinn dir ou ki pa ti gagn drwa pibliye sa rapor la. Pa ti gagn drwa dimoun et okouran. Akoz sa, Linion Pep Morisien, nou finn pe amenn Information of Freedom Act, Bill, pardon. Pou apre montre ki ena sertin dokiman, boukou kiksoz ki bizin pibliye, dimoun bizin et okouran. E antan ki minis de lazistis, la, a enn sertin moman, li met so palto politisien pou li donn lord lapolis al fer lanket. Li dir pa zwenn sef ziz. Mo dir non, sef ziz pena drwa zwenn li. Li enn minis de lagrikiltir, li minis de lazistis. Li pou ki li ete? La, li pe donn lord sef ziz pou al fer lanket, donn master lord pou al fer lanket, donn lapolis lord pou al lanket, kiksoz ki li pa gagn drwa, li finn indir lapopilasion an erer, bann kamarad. Li pe amenn enn linformasion, diffusing, misie Maneesh Gobin, false news. Ou pe dir dan piblik ki sa rapor la, personn pa ti gagn drwa tir sa, me kot ena sa dan lalwa? Ki vedir li al pran o kontrepie seksion lalwa ki existe dan Intermediate Court Civil Criminal Jurisdiction. Vwala enn tipe seki mo dir bann kamarad, lapolis, olie al fer lanket lor bann lezot zafer, pou al gete kisannla pibliye, pa pibliye, fer lanket lor kes Kistnen, get le vre kriminel e met enn kes lapolis. Bizin mete, mo pe fer lademann, mo pa pe donn lord lapolis, mwa. Li abitie donn lord. Mo fer alademann de komiser de polis ki li bizin fer enn kes lor diffusing false news par le minis, par l'Attorney General, ki finn dir bann zafer ki pa existe dan lalwa, pe amenn dimoun an erer, pe amenn lapopilasion an erer. Vwala enn tipe, an grosso modo, seki mo ti ena pou dir bann kamarad. Mersi. Mersi, Makoul. Bravo. Madam, misie, bann kamarad zournalis, lapres, bonzour. Nou pe viv dan enn demokrasi. Lil Moris, se enn demokrasi. Lil Moris, se enn repiblik. Dan enn repiblik e dan enn demokrasi, pa kapav fer kiksoz deryer ledo de lapopilasion. Lapopilasion bizin okouran de tou seki pase dan sa pei la. Enn gouvernman, so devwar, se inform lapopilasion de tou bann desizion ki pran. Egalman lapolis, egalman lazistis. An plin konfinnman, ti ena enn dizenn de mor dan lopital Souillac, sete bann pasian dialize. Apar sa 10 la, finn ena apepre sis ankor ki ti et desede dan lemem kondision. Lapopilasion ti an koler, ti ena bann soulevman popiler, lapres inn fouenn bez, bann radio prive. Minis Lasante, Jagutpal, ti inn esey fer tou pou ki pena enn lanket, pena enn fact-finding committee. Malgre Jagutpal so insistans ki tou inn fer dan lenorm, gouvernman, par presion popiler, ti met enn fact-finding committee pou kone ki'nn pase an plin konfinnman dan lopital Souillac. Rapor inn termine, zot inn kasiet sa rapor la. 10 plis sis mor fer 16 mor, 16 Morisien inn mor, rapor inn fer e rapor inn kasiet, zot dir konfidansialite. Dan enn repiblik, dan enn demokrasi, pena konfidansialite kan li konsern lintere piblik. Finn ena nofraz bann bato, zafer Wakashio, kan ti pe al fer travay lor zafer Wakashio, bann bato, trek Sir Gaëtan Duval, finn ena enn bann insidan, finn ena bann aksidan ki'nn arive an plin mer, kat, trwa dimoun inn mor, enn inn disparet. Kapitenn Binic, ziska zordi so mama, so madam, so bann zanfan pe rod kone ki'nn arive an plin mer. Rapor inn sorti, rapor inn kasiet, inn garde, ankor enn fwa, ti ena mor e rapor inn kasiet, inn garde. Dan zafer Kistnen, parey. Finn ena bann soulevman popiler, radio fouenn bez, lagazet ekrir, bann lopozision kriye, lopozision extra-parliamanter kriye, Avengers met enn lekip, fouenn bez. Finalman, gouvernman finn deside, setadir DPP finn deside pou met enn lanket. Lanket inn fer, lapopilasion inn gete, li ti an piblik, ti al depoze an piblik, zournalis ti prezan dan lakour. Kan lakour termine, toulezour, bann avoka sorti deor, fer bann pwin de pres, lagazet pe ekrir, radio pe koze, finn ena deba. Kan rapor sorti, rapor vinn konfidansiel. Nou pa kone ki ena dan rapor. Finalman, kan rapor inn deor, nou'nn al konpran ki ena mari dife dan sa rapor la. Me koumsa mem lapopilasion pe poz kestion. Eski dan rapor bann mor, bann desede, dialize dan lopital Souillac, eski inn donn gouvernman, eski inn donn minis lasante tor pou zot inn kasiet sa rapor la? Eski dan aksidan trek Sir Gaëtan Duval an plin mer, eski finn donn gouvernman tor pou zot inn kasiet sa rapor la? Kan nou get sa rapor Kistnen, rapor mazistra, sa amenn nou pou konpran ki nou pe gagn zafer avek enn gouvernman danzere. Pravind Jugnauth ti pe diriz sa pei la, koumadir enn lantrepriz familial de lafami Jugnauth. E tou bann minis, tou bann depite, tou bann PPS travay avek lafami Jugnauth. Koumadir so papa inn ale, inn donn li Lil Moris an eritaz, aster li pe diriz sa kouma enn lantrepriz familial. Zame sa pei la ti a panse enn zour. E ou pale ki nou bann zenn profesionel ki pe aprann deor, bann etidian ki'nn al fer letid deor, retourn dan sa pei la. Apre sa ki pe arive la, insidan institisionel ki zame dimoun ti panse pou arive dan sa pei la. Enn Attorney General, mwa mo apel li enn Attorney General degelas. Pa gagn drwa et Attorney General sa kalite dimoun la. Enn Attorney General, sekreter zeneral enn parti politik MSM. Li sekreter zeneral MSM. Li atorne zeneral. Li minis lagrikiltir. Se pa ki minis ankor li okipe. Enn atorne zeneral, sekreter zeneral MSM, permet li pou menas lazistis. Li permet li pou menas DPP. Li permet li pou denigre bann ofisie DPP. Li permet li maltret lazistis, maltret mazistra, interpel Lakour Siprem, interpel ziz, enn atorne zeneral. Mo dimann mwa si pa atorne zeneral kan li vinn koze, eski li lor sinte ouswa li sou? Lapopilasion pa pou pardone. Alor nou, nou pe dir, tou bann ka ki ena dan lintere piblik, bizin fer legran piblik kone ki pe pase. Nou dimann DPP, kes Kistnen, lasasina Kistnen, krim Kistnen, inn trape, inn anleve, inn amenn dan karo kann, inn touye, inn brile, inn met trip deor. Lapopilasion dan so lansam, ki so zenn, ki so aze, anvi kone, bizin kone, kisannla ki'nn fer sa krim la, kisannla ki'nn donn lord pou al anlev misie Kistnen, kisannla ki'nn donn lord pou al met dife de zour apre, tousala lapopilasion anvi kone. E DPP, se so devwar. Li ena enn devwar anver legran piblik. Kan li anvi pourswiv enn dimoun ouswa enn kes, li bizin explike kifer li pe pourswiv. Kan li pa pourswiv, kan li pa desid pou al delavan, li bizin explike kifer li pa le al delavan. E dan sa ka ki nou pe koze, ka Kistnen, mo pe dimann DPP, o non de la Repiblik, o non de la demokrasi, dan lintere piblik, donn sa rapor la piblik, rann sa rapor la piblik. Madam, misie, avek se kelke mo, mo dir mersi. Mersi, Raouf. Mintnan, mo ena leplezir pas zot Asha. Morisien, Morisienn, bonzour, bon apremidi. Merci les amis de la presse. Aujourd'hui, notre point de presse sera toujours comme nos collègues inn dir, parski vreman, se enn sitiasion ki pe detrir nou panse, nou lemosion, Lil Moris antie li fristre. Donk, nou pa pou kapav res trankil vizavi le chef du gouvernement et son équipe. Mo koz avek Misie le Premier Ministre, mo demann li enn zafer. Premierman, nou ti apresie, mo pa kone si pa li ankor mazine, mo fer li mazine, ki pandan so bann manda, li ti fer de ou trwa personn step down, kan sa bann dimoun la ti fer le maldonn. Mo donn enn lexanp, ti ena feu Rajdayal, Balkouler, kouma nou dir, Ivan Collendavelloo, Amina Gurib-Fakim, divan so lizie, sa bann la ti fer bann maldonn. Donk, li ti pran bann desizion, dir step down. Moris ti apresie. Me aster la, nou poz li lakestion, eski misie li pousari, misie, kouma li apele, Yogida Sawmynaden, li ankor bon pou li asiz dan sa parlman la? Enn parlman ki pran ladesizion de Lil Moris an antie. Nou ena apepre 1.5 ou 1.8 personn ki sou sa responsabilite gouvernman Jugnauth la. Eski so konsians napa repros li zordi zour ki sa personn la, preske tout lapopilasion an antie pe pwint li ledwa, ki so lame begne avek disan misie Kistnen, feu Kistnen? Mo poz ou lakestion, misie le Premie. Mo le sav ou leker, parski ou ena enn leker ki parey kouma tou dimoun ena. Bondie inn donn enn leker tou dimoun parey. Mo pa krwar ki ou leker li enn leker ros sa. Li parey kouma tou dimoun. Poz ou mem lakestion, eski sa ou pe fer bien? Si pena ou lame ladan, ou pa ena ou kontribision dan sa krim la, me pou ki rezon, ki kiksoz ki pe anpes ou pran enn step pou fer sa kikenn la step down? Sa se premie. Enn lot zafer ankor, eski ou'nn pans enn kou, Misie le Premie Minis, Madam Kistnen, ki sa pe pas lor li? Mwa enn madam, mo kapav pe dir ou, sa madam la inn vinn vev atraver le gouvernman Jugnauth. Mo dir ou fran-fran. Pa zis Madam Kistnen, ou kone komie madam ankor inn fer soufer dan sa pei la? Nou al enn tipe an aryer, ti ena Madam Veena Ramgoolam, ou ti pe sal so limaz. Enn pe zour, ou Speaker inn pran trwa madam, inn fout deor. Imiliasion ankor. Enn pe zour pase ankor, ou'nn imilie Joanna Bérenger, servi tou sort kalite riz pou fer sa madam la imilie devan lapopilasion Moris. Enn pe zour ankor pase, ou gagn Sweety Moipet. Tousala, sa bann madam la, zot ena zanfan, zot ena lafami. Panse kan ou pe denigre zot, ou pe stres zot mantalman, ki sa pase lor zot fami? Sa Madam Kistnen la, li ena enn garson ki fek vinn mazer. Kalkile, ou'nn fer sa zanfan la vinn orfelin de per. Fer sa madam la vinn vev. Pans enn ti kou, ki sa bann maldonn ki ou pe fer la? Eski ou Premie Minis, nou pena drwa dir ou koumsa ou bizin step down? Mwa, mo dir ou fran, nou ena le full drwa. Nou, antan ki enn parti politik di LPM, mo kapav dir ou, mo ena drwa pou dir ou koumsa ou bizin step down e ou bizin demisione. Parski ou pa pe fer bien ditou. Nou dir ou koumsa, sa bann madam la, si nou pran enn step, nou vinn delavan, nou met enn case, ki ou fer? Nou pou trap nou, ou pou ferm nou, ou pou esey fer lezot soz apar ankor odesi de tou sela. La, tou resaman la, sa mazistra la, mo pa tro rapel so nom, me madam la pe santi li menase, se parski li'nn fer so travay bien. Li'nn trouve dan lakour avek bann prev ki li'nn gagne, li'nn fer so travay kouma bizin fer. La, madam la mazistra pe gagn de menas de gos a drwat. La pe dir li swadizan li kit so pos mazistra, li pe fer lapolitik. Me setadir enn personn dan sa pei la, nou pa gagn drwa viv libreman, nou pa gagn drwa viv lademokrasi alor. Se sa? E kan tou dimoun pe dir ou koumsa, ou enn diktater, Lil Moris an antie pe viv under a dictatorship, be se bel e bien vre. Nou pe dir ou koumsa, enn latet poze, reflesi ki ou pe fer. Si, kouma dir, ou pe trouve ou nepli kapav diriz sa pei Moris la, step down, papa. Kite donn demision, ale get komie premie minis inn donn demision, inn ale dan lezot pei. Li pa lapenn ki mo dir ou zot nom. Dimoun pe fer manifestasion lor manifestasion. E lor la, ou gagn pou dir koumsa, nou pe fer manifestasion ilegal tou. Savedir, ou fer seki ou anvi, ou fer krim de tout par, nou krwaz lebra, nou fer koumsa, nou dir, "Yes, yes man, yes mister." Be non, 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 non. Laissez-moi vous dire, Monsieur le Premier ministre ankor, Monsieur Pravind Kumar Jugnauth, ou pe enjoy life avek larzan kontribiab, sir. E ou lekip ki pe diriz lepei an antie pe viv avek larzan kontribiab. E lepep napa pe dakor avek seki ou pe fer. Mo kapav kont dan mo ledwa, mo kapav dir ou ki kantite dimoun ki pe kontan ou aster la. Aret kasiet anba sa gro parasol ki apel sosio-reliziez la. Pou mo bann kamarad, pou mo bann frer e ser de bann sosio-reliziez, nou ena le Divali ki pe vini. Bon, ena dimoun dir li koumsa, la fête de la lumière. Ena dir li le bien sur le mal. Ena dir li koumsa, fet gato. E bann Indou dir li koumsa, Lakshmi Puja. Savedir lafet Kot, kan nou alim lalimier, savedir larzan li rantre, e sa li koumanse azordi, vandredi, nou apel sa Dhanteras, li koumanse azordi. Me selman mwa, mo pli krwar dan sa fet ki apel le bien sur le mal la, mwa. Pans enn ti kou ki mo pe dir. Touletan, touletan, dan sak liv holistik, inn ekrir sela. Touletan, le mal, li finn et fini par le bien. Nou pe fer enn apel avek ou, mo kamarad Raoul finn dir, nou pa pe donn ou lord, fer sa travay ki ou sipoze fer la, parski tou lapopilasion pe demann ou sela, ou fer lazistis, parski ou'nn pran tou dan ou lame ou. Lazidisier, lapolis, enn mare, silvouple. 944.495 direkter. Enn mare, ser kamarad. Bon, li pa fer nou boukou, li pa fer mwa so o ker, parski pou ou, li enn ti larzan sa. Ou pe pwiz dan lakwizinn, ou pe pwiz dan nou deksi, nou karay, nou par de legim ki nou pe aste, nou par de laviann, pwason ki nou pe aste, nou pe sakrifie, e ou pe donn par lot kote, ou pe fer enn zoli, zoli partaz avek larzan kontribiab. Se bien. Se bien, parski pouvwar dan ou lame, nou pa kapav dir ou nanye. Me mo krwar dan le bien sur le mal. Mo mesaz azordi, li la, konpran, an Indien nou dir, chhoti muh badi baat. Konpran sela ki nou pe dir ou. Avek sela, mo redonn le mikro nou kamarad José Moore. Mersi. Mersi, Asha. E mo bizin retourn enn tigit an aryer, depi le vandredi 14 oktob, oubien mem enn tipe avan, kan Soopramanien Kistnen, de son vivan, li ti promet gouvernman Jugnauth enn zafer, li ti dir ki li pou grenn zot kouma zamalak. Zordi nou trouve, malgre ki zot inn asasinn li, le gouvernman Jugnauth napa pe dormi zordi depi vandredi le 14 oktob, depi ki finn rann sa, à la veille de ce triste anniversaire, de deuxième anniversaire de sa mort. Depi sa emision lor Radio Plus, kot inn pibliye enn parti di rapor ki akablan kont le gouvernman, le MSM pa pe dormi, le gouvernman MSM pa pe dormi. An premie, so part-time Attorney General. Samdi matin, part-time Attorney General, sekreter zeneral MSM, fer enn konferans de pres dan Sun Trust pou li vinn dir pa fer politik avek enn lanket zidisier. E dan Sun Trust, sekreter zeneral MSM, li dir koumsa, pa fer politik avek lanket zidisier. E li ti trouve ki sa onte, hein, inn pibliye sa rapor. E li ti mem azoute, li ena enn sispe an tet. Be, misie Attorney General, al donn enn depozision lapolis. Ki ou pe atann? Ou kone ki sa ena enn fit sa rapor la, al donn depozision lapolis. Ki ou pe atann? Sa letan la. Dimans, part-time Attorney General, li bizin travay pou emet enn kominike kot li menas le DPP. Li, antan ki Attorney General, principal legal advisor di gouvernman sou lakonstitision, li donn konsey komiser de polis pou gete si pa ena potential offence of conspiracy to do an act wrongful to another person. That other person can only be Yogida Sawmynaden. Li pe donn konsey, legal advisor du gouvernement, pardon, principal legal advisor du gouvernement, pe donn konsey komiser de polis, get enn kout si ena conspiracy la pou fer ditor Yogida Sawmynaden. Li donn konsey Yogida Sawmynaden pou dir li koumsa, al rod appropriate remedy kont sa rapor la, kont le findings de la magistrat. Li al pli lwin. Li dir koumsa, li pou ena konsiltasion avek la chef juge. Pou gete si pa Judicial and Legal Services Commission kapav pran bann aksion disipliner, legal, kont la magistrat. Parski Judicial and Legal Services Commission, se sa mem instans ki appoint, ki pran bann aksion disipliner oubien ki revok bann mazistra sou la seksion 86 de la Konstitision. Alor, principal legal advisor du gouvernman, manm de lexekitif ki pe azir koumsa la. Mo espere ki la chef juge donn li enn randevou e profit de lokazion pou donn li enn leson lor le prinsip de la separasion de pouvwar. Mo ena linpresion ki linn bliye seki linn aprann kan li ti vinn avoka, oubien sa parti la, li pa'nn aprann sa ditou. Lindi, set fwa si dan so biro, antan ki Attorney General, refer enn konferans de pres. Samdi, dimans, nou ariv lindi. Li dir koumsa ki sa rapor, piblikasion sa rapor la, set fwa si, sa kapav antrav lazistis. So version koumans sanze. Li dir ki lepiblik oule enn prose, lepiblik oule lazistis, donk, akoz inn pibliye sa, sa kapav koz enn problem, antrav lazistis. Lindi touzour, le DPP inn emet enn kominike pou met li, Maneesh Gobin, part-time Attorney General, principal legal advisor du gouvernman, dan so plas. E le DPP dir kler e net ki li, so focus, se ki lanket termine le pli rapidman posib, afin de rendre justice à la personne décédée. Kifer mo pe dir sa? Parski depi samdi, dimans, lindi matin la, zame il ete kestion de rendre justice à la personne décédée, ni à sa famille. Se le DPP ki an premie koz sa. E le DPP rapel Maneesh Gobin ki li tousel ena ladiskresion pou deside si pa li pou rann sa rapor la piblik ou pa, e si li pou fer li, li pou fer li dan lintere piblik. Mardi dan parlman, ankor enn fwa, le Premie Minis inn bizin PNQ, Linion Pep Morisien ti devan le parlman, la pe menas nou tou pourswit, rasanbleman ilegal, nou tou ki la la. Ena bann menas larestasion, lanket, nou pe atann zot de pie ferm. Se pa le size de la konferans de pres. Merkredi 19 oktob, set fwa si zot dan Sun Trust, MSM fer so konferans de pres. Zot vinn poz kestion lor timing ki'nn rann sa rapor la piblik. Mo kamarad Raouf fer mwa pans enn zafer osi, Madam Kistnen osi, li ti avek nou dan la manifestasion. Donk li osi la, zot, lapolis pe target li pou de pourswit. Alor, le MSM vinn dir ki lopozision, nou pe rod kasiet le vre koupab, e tou seki nou pe fer, nou pe rezet tou, nou pe rod rezet tou sa sur le gouvernman. Misie Lesjongard, se pa nou ki'nn dir sa. Se lamazistrat ki'nn dir sa. apre ki linn ekout tou temwin ki ena, apre ki linn pran an konsiderasion tou prev ki finn met devan li. Se lamazistra ki pe met tou sa sur le gouvernman. An premie, Yogida Sawmynaden. Pa lopozision, pa LPM. E la, azordi, konferans de pres, MSM, ankor enn fwa, nou tann Misie Alan Ganoo, set fwa si, li vini, li demann DPP rann rapor la piblik. Ala kouma Misie Soopramanien Kistnen pe fer le gouvernman MSM dans toupi. An pasan, le part-time Attorney General, li vinn avek Law Practitioners Disciplinary Proceedings Bill. Mo zet enn koudey lor la, mo pa pou rant ladan dan tro an detay, me zis pou mo atir latansion Morisien, Morisien, lor enn zafer. Sa lalwa la ki Attorney General, zot pou amenn dan parlman la. Zot pou vote tou parski zot ena mazorite. Inn tir sa la, sa timing la, bien inportan, parski premierman la, zot oule devie latansion lor zafer Kistnen. Se larezon pou lakel LPM inn fer sa konferans de pres la, inikman sur zafer Kistnen. Nou pou gard Kistnen vivan tan ki sa bann ki konplote, tan ki bann asasin, tan ki bann koronpi napa pou dan prizon, Kistnen, Soopramanien Kistnen pou res vivan. Alor, sa lalwa la, Attorney General, mo rapel zot, Principal Legal Advisor du gouvernement, silvouple, seksion 7 de sa lalwa la, li vinn dir, proprio motu, proprio motu, savedir, enn mo an latin pou ve dir ki par limem. Savedir, enn zour gramatin, li leve, li mal dormi, li dir koumsa, zordi la, mo pou al met enn kes kont Rama Valayden. Alor, li pou al devan sa tribinal ki li pe kree la, li zwenn afidavit, li dimann sa tribinal la, be sispann Rama Valayden, ziska ki kes fini ekoute, sispann li, li pa gagn drwa pratike, ziska kes fini ekoute. Sa ki Attorney General pe rod fer ek sa lalwa. Se sa so lintansion. E kouma li pou fer sa, li zis, si Attorney General is of the opinion. Savedir, dan so latet. Dan so latet. E di moman ki li fer sa, sa trwa brans zidisier, Mauritius Association, le Bar Council, Mauritius Law Society ki regroup lezavoue, le Chambre des notaires ki regroup bann noter, di moman ki Attorney General fer enn aksion parey, zot, personn pa kapav ankete, personn pa kapav fer nanye. Misie Maneesh Gobin, part-time Attorney General, ki pou ankete. Me nou pa gagn so traka lor sa lalwa la, parski zame sa lalwa la pou vinn an viger, parski pou ki sa pa arive, pou bizin fer, pou bizin amann seksion 69 de la Konstitision, e se enn zafer ki zame pou arive sa la, dan le sirkonstans aktiel. Kifer mo pe dir zot sa? Se zis pou ki lapopilasion konpran ziska ki pwin sa gouvernman MSM la dispoze ale pou ki zot res o pouvwar. Se tou la, pena nanye plis ki sa la. E sa Law Practitioners Disciplinary Proceedings Bill la amenn mwa lor deziem vole mo intervansion azordi, Misie Ivan Collendavelloo, le Senior Counsel. Zot inn fini fer tou sa sirk la depi samdi, dimans, lindi, et cetera, et cetera. Zot trouve ki zot dal pa pe kwi, zot avoy zot Senior Counsel lor plato de Radio Plus. Senior Counsel inn ale avek enn sel lobzektif, se diskredit sa dokiman la. Pou li, se enn dokiman, li pa otantifie, li pa sesi, li pa sela. e zot kamarad, Nawaz Noorbux, finn fer li raval so larogans, inn met li dan so plas, e zordi, Ivan Collendavelloo, li enn laont pou lafraternite de bann senior counsel. Li denigre sa linstitision ki apel bann senior counsel dan lepei. Li'nn al rod defann, senior counsel ou pa, li'nn al rod defann lindefandab. Me letan li pe fer sa, li finn admet, li finn fer enn ave de tay. Parski mo panse lapopilasion pran not avek kel arogans, avek kel konviksion li ti pe defann lotantisite sa dokiman la. Me mo rapel zot, an zin 2021, dan lafer le skandal de Saint-Louis Gate, sa mem Ivan Collendavelloo, senior counsel la, pa ti soulev sa problem de lotantisite, sa bout papie ki Pravind Jugnauth ti montre li la. Pa ti soulev sa ditou. Donk, sa amenn nou a la konklizion ki sa bout papie la, li ti genuine, li ti otantik. Savedir ki Ivan Collendavelloo inplike dan le skandal Saint-Louis. Parski dokiman la otantik, li pa ti konteste sa ditou. Sa bout papie ki Jugnauth inn servi pou revok li la, li otantik. Li inplike. Ena enn rapor pou dir ki li inplike dan skandal Saint-Louis. 700 milion roupi, mo rapel zot. E samem, Ivan Collendavelloo, senior counsel, septam 2022, a Rivière des Anguilles, li fer enn deklarasion, mo sit li: "Il n'y aura pas de suite dans l'affaire Saint-Louis." Limem sispe dan skandal Saint-Louis, prime suspect, e limem vinn fer deklarasion pou dir, enn an apre, preske, "Il n'y aura pas de suite dans l'affaire Saint-Louis." Ki manier li kapav fer enn deklarasion parey? Ki deal li finn fer pou li res dan le gouvernman Jugnauth pou ki li kapav fer enn deklarasion parey? Savedir, sa gouvernman la, la, zot pou protez tou bann koronpi ki ena. Se sa ki Ivan Collendavelloo, senior counsel, inn oule fer lapopilasion konpran. Se sa le mesaz ki li ena avoye. Savedir, il n'y aura pas de suite dan tou sa bann zafer koripsion ki nou finn tande depi sa gouvernman Jugnauth la o pouvwar. E se la rezon pou lakel, mo rapel zot, il y a quelques semaines de cela, Linion Pep Morisien ti soulev enn liev. Procurement of Security Services for CEB Sites. Kot ti allocate enn kontra sekirite, servis sekirite, a RSL Security Services Limited pou 184 milion de roupi. Kontra la par laswit, alor, RSL Security Services, so chairman, se misie Akash Chuttoo. Samem misie Chuttoo, ki osi direkter de CPN Distributors, se enn konpagni ki ti inport Molnupiravir, skandal Molnupiravir. Erezman, swit a la konferans de pres de Linion Pep Morisien, sa kontra la ti anile le 30 septam. Sinon, 184 milion roupi ti pou rant dan pos misie Akash Chuttoo. pa fini. Mintnan, nou pou lev enn lot liev, touzour konsernan RSL Security. Set fwa si, Minister Ledikasion ki konserne. Procurement Security Services dan bann lekol pou enn peryod de 3 an. CPB number 22/2022. Alor, sa tender la inn ferme le 10 oktob, finn ouver tou bann dokiman le 12 oktob 2022. Me ziska zordi, ni le Minister de Ledikasion, ni le Central Procurement Board pa pe kapav dir kifer pa finn allocate sa tender la. Ena enn sel rezon kifer pa finn allocate sa tender exercise la, parski zot pe ankor enn fwa protez RSL Security Services, Misie Chuttoo, zot pe protez li, parski zot zis pe renouvle sa kontra la mansielman. 3 milion roupi par mwa. Ala kifer, se sa ki Misie Collendavelloo, le Senior Counsel, inn vinn fer lapopilasion konpran. Pa pou ena nanye kont Misie Chuttoo, pa pou ena nanye kont RSL Security, pa pou ena nanye kont Sawmynaden, pa pou ena nanye kont limem, Ivan Collendavelloo, dan skandal Saint-Louis, pa pou ena nanye kont Pravind Jugnauth, ki ti'nn chair sa komite ki finn depans par miliar pandan le konfinnman, pa pou ena nanye kont personn. Misie Collendavelloo, inn oule fer konpran ki nanye pa pou sanze. Li'nn fer ou, Morisienn, Morisien, konpran ki seki zot anvi fer, zot pou fer. Li'nn fer ou konpran ki l'ICAC pou gard, pou res an mod somey. Li'nn fer ou konpran ki zordi Attorney General, li osi le legal advisor komiser de polis. Li'nn fer ou konpran ki kont le Premie Minis pa pou ena nanye dan lafer Kistnen, kan so prop dimoun pe dir ki Pravind Jugnauth kone kisannla inn fer sa. Me nou konfian nou ki Soopramanien Kistnen pou grenn sa gouvernman la kouma zamalak. E nou pou veye, nou pou travay, nou pou fer tou sakrifis ki bizin pou ki bann ki'nn konplote pou so lasasina, bann asasin ki finn exekit lord dasasina, bann ki'nn kokin, bann koronpi, zot finn konplote ansam, zot finn asasine ansam, zot finn kokin ansam. Linion Pep Morisien pou fer sir ki ansam zot tou al dan prizon. Ena enn sel plas pou zot ale, zot bien kone sa, se akoz de sa ki zot pa pe dormi zordi, se akoz de sa ki zot pe met lame, zot pe seye met lame lor tou institision ki reste indepandan dan pei la, le zidisier, le DPP. Akoz de sa ki zot pa pe ezite pou sali non bann dimoun. Akoz de sa ki zot pre a tou pou ki zot res o pouvwar. Me Soopramanien Kistnen, li touzour vivan, li pou res vivan tan ki sa bann koronpi la, tan ki sa bann konploter la, tan ki bann asasin res an liberte. Mersi pou zot latansion. Mo pou rapel zot, konsernan le rapor, mo pou rapel ki Linion Pep Morisien ti pibliye nou Freedom of Information Act ki nou ti propoze. E dan le sapit konsernan le DPP, nou ti bien dir ladan, nou ti propoze ladan ki le DPP, kan ena bann anket zidisier, kan ena bann anket preliminer, li bizin dir eski pou rann li piblik ou pa. Donk, nou stand res parey, nou invit le DPP dir nou, enn bonn fwa pou tout, li pou rann li piblik ou pa, sa rapor de la mazistra, la kour de distrik de Moka, sur lasasina politik de Soopramanien Kistnen. Mersi pou zot latansion. De kestion? Zisteman, sa ki nou pe koze, zisteman, trouve ki zordi le DPP ki donn larepons a ou kestion. Li dir ki li ena le devoir legal de prendre en considération l'engagement du Premier ministre pour une enquête professionnelle de la police sur cette affaire, e li dir, nou ava gete apre. Se sa. Ki ou reaksion par rapor a seki la kestion la, la repons la deza ete done? Non, li dir pou gete apre. Ena enn sel kriter ki fer le DPP pou rann sa rapor la piblik, se enn kestion dintere piblik. Donk, se larezon pou lakel Linion Pep Morisien pou kontign met lapresion, parski se le piblik ki pe demann sa. Nou, antan ki parti politik, nou pe fer lademann o non di piblik, nou pa pe fer sa an nou non personel, se o non di piblik. Zot oule konn laverite. Donk, sa se lapozision di DPP azordi, me kouma mo dir zot, zot inn trouve, nou fer lakronolozi de zevennman depi samdi. Azordi, on est que vendredi, sa fer 7 zour depi ki sa rapor la finn rann piblik. Boukou zafer inn arive. Donk, nou konfian, nou ena bann informasion osi, ki ena ankor kiksoz pou arive la. Donk, les choses vont changer. Setadir DPP pe dir, li pe fer konfians Premie Minis. Premie Minis pe dir pou refer lanket par enn lot lekip lapolis. Be, mo espere ki pa pou repet mem zafer, nou atann ankor enn malane, pe enn lekip pe sanze, pe met enn lot lekip, alor lepiblik ki bizin atann enn lot lekip fer lanket. Be, nou espere seki DPP inn dir, be, nou osi nou esper parey kouma li. Nou gete si pa vremem pou ena enn vre lanket sa kou la, ouswa pou al parey mem. Dot kestion? Non, se bon. Mersi pou zot prezans, mersi pou zot latansion. Happy Diwali à tout le monde.